Maudin Arabia mabantayan ti bangkay ti inam, anak. Maudin Arabi ti pan nakakita taken ko, anak. Intun bikat, itabon tayon ti inam. Tatang, nagsapa pinanawan na ta ti inam, anak ko. Kapoy ti traitor, sakit na. Meron, tatang. Yakon matungpal na giti karikan ko, anak. Nga iyaon kayo itirigat. Saan na matungpal tarapaap na makita na nagmarcha itintablado. Awanan ni nanang. Inanawan na tan. Tonton, anak. Nasaan na ito yung pasamang, tatang. Kasladyak maklon. Ika gumamaklonan, anak. Tawanan ti maramidan ta. Impulangan ti inam ti bulod na abiyag iti namalsua. Yan kayo manan, tatang. Papapanan nyo, aya. Nagliwliwa ang anak ko. Amumun, ti kayat ko asawan. Naggapo kayo manan iti sugalan? Anak, amumun ta kayat ko ti makailiwliwag. Isamap mapanak iti daya alugar. Awan ti magimulan nyo iti sugal, tatang. Amang nanya pa iti mapasamak kada kayo. Di pagtanagan, anak ko. Ibagak matayin, magliwliwak lang. Saan kong aramitan abisyo? Saan nyo may bagaday tatang? Ang mga nagbalaw kayo, nagbaling kaya mo na bisyo yung tisugal. Ang mga nusan yun to na maikaday ta bisyo. Saan ko nakmat? Tonton. Nalal, inggagat maturugan. Masapa ka manan nga agrubwatin ton bigat nga agpabagyo. Tatang? Ala, anak ko, ingka maturugan. Tapno di ka maladaw nga agbiyahe inton bigat. Ama pa nag-eskwela, ijay bagyo. Naulimak ti balay, Awan man nga kan ni tatang. Amang ano napan manin iji sugalan na pagliwliwaan na kano. Ay, una yan. Kaya't ko alapdan ni tatang iti panagsugsugal na. Nung awan mo't ti maramidak. Sa bagay, di nakngot baybayan iti panagadal ko. Iso ahusto la siguro ti... Sika siguro ni Tonton, anya. Si Mangpat kagaya man. Kaya't mo ti agmerienda. Sino kayo? Ay, at kagaya man, anak ko. Iso ni Nelia, anak. Isun ti baro nga inam. Anya? Apaya di ka matagtagar itonton. Kagoran na, kaputayin sangpot ko ni Nelia dito'y balay. Ay. Anak, maawatan na kumamad. Ubingak pa yan nabalo.
At damot dagiti pagkasapulak. Anyan, tatang. Awan pa'y makatawan, manipod pimusay day dinanang. Ngumad na nadagos kasukat na. Tonton, uraan niya ti aramiden ta. Saan na maisubli ti bihag day ti inam? Natayan. Rumbeng lang aklunan tan, kat mga baruanan tan. Iso nagpabaro ka mo tiniti asawa, kasta ka di. Ay, Nagbiit mo tin nalinipat mo day dinanang ko. Naglaka mo tin ti panang isukat mo kan kuana. Una yan, tatang. Diyak lay pagarup alaklak ti mangalay ti kasukat day dinak. Madiman tiriknak, awan ti mabalin ko manang Emi. Tasaan ko met ama ipaay ti pagragsakan ti amak. No sigud ket minalam nga agawidak nga agapo iti pagadalan iti syudad ti Bagyo. Manmano idin asumang petak iti balaymi, kabayatan ti panagis-eskwelak. Nagbordingak idi iti bakante a papaabangan ti ikit ko iti syudad a pagadadalak. Babaan iti kaasi ti Apo, sa anak mo't anarigatan, takaarubak mo't laeng ti maysapay nga ikit ko, nga inauna akabsat. Denggen ken i-subscribe mo ti kanal at ti Masakbayan Ilocano Radio Drama. I-komento man ti uray basit, abagi ti istoryam. Ti amak. Agingga iti maysa nga aldaw, na idanon kanyak ti damag anauram ti balaymi. Iso adagos anagawidak, taamkek ana isagmaken ti amak, ken ti kakabkab balay na. Naimbag ta nalasatan niya ti oram, tatang. Kunaklakit din na niyan tinapasamak kada kayo. ay, Ngam anyan, tatang. Di maputi amin na naipundaryo iti day dinanang. Linamot amin ti apoy. wan nga rod anak ko. Awan apulos ti na isalmar mi kadagiti alikaman. Tay nagbalaw kami ken ni Nelia. Nakulan ti apoy. Anyang amin tinapasama kaya. Jakbat amo anak ko. Aging gayta. Jak pa'y lapatyan anaura mun ti balay tayo. Ala, saanan aday ta tinapatagtatang. Ti importante, nakalasat kayo kan ni Nana Nelia. Agyaman tayo lang ang tawon ti dagas sa napasamak kada kayo kan ni Nana Nelia. Kaya't mo asawan, Tonton. Naaklon mo ni Nelia, kas may kadwa nga inam. Awanan ti maramidak, tatang. Agdandan na kayon. Katam mo kasaan kayon amalapdan pa'y. Tonton Barok, nakaidasara kon. Umay kantamangan tayon kada tatang mo. Sige, Nana Nelia. Umaya kon. Barok, ano samla ko man tilinutok akanan tayo Manumat lang amin tay tangdan ko anak ilabada. Ha? Gamdi kagdanag Barok. Ta intun sumaruno. Nana, sa anak anapili ti makan. Amo ni tatang dayta. Tonton. Kan maysa, sana rin mga pilik pa lang no anya ti may dasar. Importante, at damakan. Kat rumbang lapag yamanak dayta.
Sapay lakuma, tamaawatam ti ibagakken ka, tonton. Anya day tatatang? Saan mo't amay libakken ka tinapasamak at trahedya. Kaputa na uram ti sigud abalay tayo. Kinasapulan ang nagipatakderak iti sabali. Tanudyak aramidan ti kasta, awan mo't ti pagnaidan tayo. Tatang? Iso asapay lakuma tamaawatam. No pagsardengan ka pa'y laeng iti panagadal mo. Maawatak, tatang. Anya nga rod? Talaga akasta ha? Pagyaman ak no maawatam, tunton. Kasarsarita ka ni tinalapat. Pamangan no isidir mong tukit di kanyak ti panagsardeng mo. Manggedak kabayatan ti panagsardeng ko, tatang. Agor nungak. Tapno makainrolak tumatlaan. Adakan ka day ta anak ko. Hangam no ita, agsardeng kapaylaeng iti panagadal mo. Ambok ti marikrik nam tonton. Nangagong amin ti panakisaritam iti amam. Ket nadlaw ko akasla di na ingkaskaso ti imbagam apa nag-enrollen. Awan samot ti panggap ni tatang amang pakadal kanyak, Nana Nelia. Ngamin, kaslawan anyaman kan kuha na timbagak. Tonton. Makataunan ti nasayang iti panagadal ko. Diyak kayat tagsayang pa iti kundaway. Kayat ko ti makadal. Anya nga ron ti panggap mo ita, barok. Adamot ornong ko iti panagtrabaho, bayat ti panagsardeng ko nagadal. Ha? Agin rolak. Makamuditan. Talaga kayat ko ti makadal. Kayat ko atun uyin dagiti arapahap ko. Sigurado ka kadi, tonton? Uwin, Nana Nelia. Aramatag tinaornong ko. Iso ti pag-enroll ko. Talaga kayat ko ti makaadal. Nasair tiriknak, idik. Denggan kani subscribe mo ti kanal at imasakbayan Ilocano Radio Drama. I-komento man ti sungbat ti puso, gayem. Pinasaritak ti amak. Ta ididamo. Kaslaawanon ti panggap na amang suporta iti panagadal ko, manang Emmy. Gapu iti napasaran mi at trahedya. Ngem impamuspusak ti panagenrol ko. Idi nang rugin ti klase. Nariknak matlaang ti suporta ti amak. Tamangted met iti allowance ko nga uray basit laeng. Nga isut na karagsakak launay. Narikna na siguro ti gagar ko amakalpas iti panagadal ko. Kat uray kasano ti kinarigat ti panagbiag mi. Nagbinulig kami iti amak. Tapno makalpasak iti panagadal ko. Idi nakaturpusa kon iti kursok manang nagsapulak adagos iti pagtrabahwak tapagururnungak iti usarag nga ag-exam. Ket iti asi ti apo
Nakastra ka kas maysa a security guard. Kabaalam ka di pa'y anak ko. Narigat yar aramidam. Igid-gidan mo ti pa nag-review para civil service exam iti pa nagpaay mo ka security guard. Kabailak tatang. Aramidak ti amin. Tapno matunoy ko dagiti arapaap ko. Aramidak ti amin. Tapno matungpal ko ti karik iti day. Awan dakas na nga uray ibalikas mo, anak ko. Amok mo't ti karim iti day dinanang mo. Ha? Siguro. Gapu iti nalaos alitay ko idi. Iso ang nagapurak ang nagsapol iti kasukat day dinanang mo. Tatang? Ang kinapudno na tonton. Ipatpatag ko unay day di inam, anak ko. Ha? Pasensya ka lakuman. No nagdaras ang nakasapulak iti kasukat na. Agumpat yan nakuma, anak. Impatag ko iti kasta unay day di inam. Saan ka mabaling nagpasimpleng agripasok kadagiti naskan nga adalag para iti civil service exam? Bayat ti panagjotik. Strict unay dagiti official iti agency nga ayan ko. Ang mga no dati makakita kanyak dito ayan ti jotik kat idanon da kadakwada. Sigurado ang may katak iti trabaho. Ngamuray no kasta. Saan ka mapukawan iti namnama? Basta dawayak, agripaso aklat ta. Agreview ak para iti panag-examin ko. Agano sak, taamo ka masubadan tumot lang dagiti asakripisyok. Masapo lang maragpat ko dagiti arapaap ko. Saan ka sumuko? Basit lang anos daytoyen. What? Basit langan. Tatang! Tatang! Apay, anak ko. Ha? Apay, naliday ka, tatang. Awan da ito'y anak ko. Di na kon ikaskaso. Ni, sana mabali na di ka ikaskaso, tatang. Anya ti makagapo. Apay, Ha? Ni, aguray ka, tatang. Apay nga awan mo tantiladawan ni Nana Nelia nga da di talamisita. Ay, pimanawan ni Nelia, tonton. Nagsina kami, anak. Ha? Dayta ka diti makagapo, no apay analiday kayo? Imbagak matan, di na ko nikaskaso. Oh, anya tinapasamakan ka. Apay akas la maururaman ka amangay ayab itay kanyak. Tatang, nakapasak iti civil service exam. Nakapasak! Ay nakaanakan, nakasarita kundi magtulong kan ka. Tapno makastrat ka iti government service. Ha? Agpaiso, Auntie Ibiang? Huwag kaanakan. Naipasam ti eksaminasyon mo kat nangato pa iti gradom. Iso analaka kalaangan na makastrat iti gobyerno. Ay na, sapay la ko ma, Auntie. Tapno makatulong ak maton ka ni tatang. Kaya't kung amin nga agsardangan ni tatang nagtalon. Kaya't kung aginanamot tan ti amak.
ay nasaya at naitapanggap mo kaanakan. Kat di kagdanag, siya kunti mangibagbaga. Nalaing ka, iso amamati ak amakastrek ka iti government service. Sapay la kuma, Auntie Ibiang. Sapay la kuma. Kablaw, kakabsat, umay kayo dito'y channel mi, ti Masakbayan Ilocano Radio Drama, no ada tinaisarding nga kwento, saan mo na isao taawan tinanggeg, no naisarding apagayat, ken agsublimanen iti rikna. Welcome to channel, comment mo dito'y baba. Tapno saan amat naglaeng ti istorya mo, ti episode ita, mabalin nga ti may sa nalpas daytoy a kapitulo kadagiti amin anapasamak may salaeng ti pulos ti panagpursigi ken ti pammati ti tao ket saan a mapasardeng. Agyaman kami iti panangeg, intayon manen iti sumaruno a kapitulo. Kadakayo ti mapagsaritaan. Anya ti kunam, Elena. Ibatik kada kayo kanina ng timpas ngay ko, tao madayua. Anya? Elena, amom ka din o anya ti ibagbagam? Amok, tatang. Isungarod nga ibagbagakon kada kayo. Nga mapay nga apanawam kada kami kaninanang mo ti anak mo. Kan sa dino ti papanam? Makaamuditan, tatang. Uray sa dino ti papanak. Basta kayat ko ti umadayo. Anyan, Elena. Anyat panagkunam iti bagim kaniti impas ngay mo? Ayop? Ha? Kalpasan nga impugsit mo ti anak mo? Mabalin mo apanawan latan? Tatang? Nakarkaro ka pa ikit din ngam ayop ah. Kati ayop, amuna pa'y ataripatwon ti anak na aging ga makabaal. Ngam sika, ti kayat mo ita, panawam latan ka na kami ti impas ngay mo? Ay na, nakarkaro ka pa'y ngam ayop, Elena! Ora niya ti mapaspasamak bakit? Di mo ipalubo sa pumanaw ni Elena. Bining lakay. Saan ang maiparbang nga panawan na kadata ti anak na? Rumbang nga iso ti mangtarakan iti impas ngay na. Lakay, masyanak iti apu ko ta. Ay, Ileng, bakit? Amuklatan ti rason. No apay asaan akayat ni Elena nga anak timpas ngay na. Anyaman ti rason na. Saan ang maiparbang, Ileng? Iso saan na rumbang nga panawan na kadata ti impas ngay na? Iso ti ina, kat iso ti rumbang amang tagibay. Apay aya asangit ta anak mo, Elena. Diyak amukan kwa na. Makapasuron. Day, saan arumbang ti kasta nga ibagbagam, Elena? Anak mo day tangam kasuron mo kit din. Kasano? Kat mabwisitak di tang ubing? Ay na, por Diyos ka ba't, Elena? Nagalas mo't tandagita nga isa-usawang mo iti bukod mo nga anak. Ay nananang, no siyak lamay sa. Diyak bigbigan nga anak ko day ta. Anya, saan ko nga anak day ta, nanang? Awan ti kasta nga anak ko. Iso ano diyo kayat nga ibatik kada kayo ti anak ko. Ibatik nga rod iti amana. Elena! Elena! Ayan mo aya! Elena! Bineng! Nay, Ileng, apay asika ti mga awir itapo ko ta. Ayan ti inana. Ay, pasensya kan, Bineng. Ngamjak kayat amayad ayo kadata ti apo ko ta. Anya ti kayat mo asawan? Impang tana nga ibati na ti apo ko ta iti ayan ti amana. No saan ta kayat atagibyan? Iso adya akon insinsina kanyak ni JC. Ngam idi nagbalawak.
awanan ni Elena. Pimanawan. Anya? Pilawak manang Emmy, katday tatikang runaan arason, no apay adinak kayat ni nanang ko. Iti ababa sa Rita, di makelak kada lolo Bening ken lola Iling. Ngam amang ken inang tinakairwamak nga awag ko kadakwada. Isuda meten tinang paadal kanyak. Adda pagtagilakwan ni lola Iling iji tiyandaan, kat pasaray sumurutakkan kwa na, manang. Timot inak, damag mi anagabrod, ngamjak amo no anya pagilyan. Kat damag mi pay anak asawan, isungaaddan sa bali a pamilyana. Agingga, idiadda akon iti grade 4. JC, apok, ayan mon. Umay kan atani aldawan. Agpailit apay. Agrobwat kan, tamagan lumala daw ta. Uwan, inang, umaya. Eleng, bakit? Mangan kayo pa'y kan ni JC nga po ko sakbay amapan kayo ije tiyandaan. Tapno saan kayo amabisinan? Muwan ka na, di kagda na agbineng. Inang, di balon ko nga. Ay na, ijay ton palingki apok. Ijay kan nga ikan iti balon mo. Sige, inang. Ayang kadagiti ilako tati magkatok, inang. Day talatan sabong ti karabasa apok. Ang inay adam alu-adam tapno saan amalunos-lunos. Wan, inang. Siyaon ti mga amo. Awang, mapan ngamin ka ni inang. Kaduak pa ni inang ijibanengke. Sige, apok. Aganad kayo Kanlalay nga medyo pagadalan. Wan, amang. Maalagarod lakay. Mapan kamen ka ni JC. Denggan ka ni subscribe mo ti kanal at Timasakbayan Ilocano Radio Drama. I-komento man ti sungbat ti puso, gayem. Ngumatang kayon. Kampuros lagi to'y lako may anak to. Ngumatang kayon. Tapag isunto dumapan iti iskwilaan, dumadamdaman. Ngumatang kayon. Kampuros anak to. Ngumatang kayon. Angkon. Ante. Ngumatang kayon. Ako swerte o kung nitatabi na sigurado dahi ta. Ay siya pati pagsasaritaan da ina. Kanti aklakla ko iti abay mi. Gumadang kayon. Angkon. Ante. Gumadang kayon. Pinanawan ni Elena nga anak yaw. Kapoy ti pakapilawan na. Ha? Di manan pakapilawak ti dinilaw da. Di mo sasawan akaasi ti apo ko. Gapo iti pakapilawan na. Tao, Jaklatan iday kaskaso. Aglako aklatan. ko. Gumadang ngayon, ante. Pasensya ka na Elena ha. Kamurot alatang. Gumadang ngayon. Magayong kanyak, amang, ina? JC apok, si Mang Peten ti ina. Ha? Patsyak nga mumunday ta. Taimbagan kan katikabsat ko. Saan aya? Uwan, ina. Kunana pa yung rod. Mamanak ano ayan ni mama?
Pasyarag ka no. Kat pasyaram ngamin aapok. Amobi ka ni lulom akailiw mo ni nanang mo. Inang, Mabalinda ka ako yugan no kayat mo, JC. Akan apagiso apok. Naalam mo tanje card mo saan aya. Ipakitam kan ko na dagiti nangangato agradom iti iskwilaan. Oh, apay anak sanaay ka iti naunag, JC. Wan nga ron apawag. Adda ka di parikaw. awan mat, ama, inang. O sige, mamanak to nga ron ija ayan ni mama. Ta ipakitakan ko na ti card ko. Apay nga da ka dito eh. Ha? Basyaran kayo lang, mama. Oh my God, ipakita ka na kayo dahil kay card ko ija iskwelaan. Jack pagan ano day ta card mo. Kukwam laang day ta. Ha? Mabalin ka di. Mapan kan itayan ni Lolam. Tapumanaw kayon dito eh. Mama. Di nakmat awagan iti mama. Lipata mo nga dainakan kakabsat mo. Ala, mapan kan itayan ni Lolam. Kat pumanaw kayon dito eh. Napasamak ti pagamamkak apan nakapabain ko. Kang runaan ti saan apan ang bigbig kanyak ti inak, manang Emmy. Nagtartarayak a nagsubli ti ayan ni Lola, kat nagsangsangitak nga imarakop ken kuana, gapu iti inaramid kanyak ti inak. No pay kasta, pasiglataan na saya at apam magbaga, ti imula da lolo ken lolak iti panunot ko. Kat kanayon da nga ibaga, asaan arumbang aguraag ti mismo nga inak, nga isumet ti inaramid ko. Naglabas ti adu atawan, ngam saan anapunas iti panunot ko ti kasjay nga inaramid kanyak ti inak, idi damo adaras a nagkita kami. JC apog. Orekas jay tinapasamak ide. Saan arumbang alipatom nga inam day jay. Ama? Laglagi pa ano saan agapukan kwa na. Awan ka dito'y lubong, apog. Kanayon nga ibagakin ka. Nalaos ti pungtot ko idi iti inam. Idi naamwak akayat nakapanawan. Ilunod ka kinun ko nakpay idi iti bagay. Ngumnaklon kumat. Katimpamay sami kan nilulam tinang tarakan kan nang padakkel kan ka. Bang apag yang manak unay, amang. Manunhaan agap kada kayo kaniinang. Diyak mo no anyan tinagmanagak. Pinadakkel da kay tinasaya at apog. Isu nga ambog. Saan kan tungagi mulay ti sakit tinakam? Nang runa iti inam. Ingari, lolo. Tung panak ni amin aminin nyo kanyak.
kan ti mangibagakan kwa na iti dayta, Elaine. Bineng. Masya, anak po ko ta. Amok ngaging ka ita. Di na pala nalipatan na di inaramid ni Elena, ididamong agkita da. Anyat amo tangay lakay. Amang ano nagbaliwan ni Elena. Amang ano maaklon na itan ni JC nga anak na. Kanayon nga ikarkararag ko akasta ko mailing. Takaasimot ni JC. Timbakla di naman lanarik na ti pamatag ti inana. Mala, siya nga ron ti mga lukoy iti apo ko ta. Ibagakken ko na asimang putmanan dito ipagilyan ti inana. Ngayon ang maunit nga na masamang iniinang. Nabayagan day di apok. Anyat amom. Ang mga numaawat na kaitan ni mamam. Ang nuwa-nuwa ang itinayta, inang. Ay, JC, apo. Ngayon may isa. Amuyo mo't. Saan ko nga ugalig ti mapan iti humporme na ditan? Nang runang sandak mag-api na ayaban. Apo, si kati anak. Rumbang la si kati agpakumbaba. Awanda kas na mapan kay ti ayan ni mamam. Sikan ti mangsarong karkan kuana. Tapno marik na nagaipatpatag mo. Nga uray pinanawan na ka. Idi maladaga ka. Who are you? Are you a beggar? I'm looking for Ellen. Honey, let me handle this. Go and play with our kids. Okay. Anyat ar-aramidam ditoy. Nagpuskol at talaga ti rupam anya. Ayan, mama. Ayan na unay, ayan ni basol ko nga. Abay agas na lang unay, ayan tiguram kanya. Uman pa'y gas na. Makawanan na kuma. No anya man tiyak amo abasol ko ka, mama. Kat oray ayabay ni aramidam. Antuyak lata. Ta oray baliktadam tinubong. Aginatalata. Iswa. Wano kan? Saan at ilalablabidam? Ta saan ka welcome dito balay mi? Pumanaw kan! Oh, apay manin ay adi ka matagtagarilori ka. Sinay ka, sinay. Anyat mapaspasama kan kaya. Kaano nga tayo sumaya at ipanagbiag tayo, Rodel? Ni, apay aya. Nasayaat mo ti panagbiag tayo Kasano ako naman nasayaat? Nakakaasi ak amang bunbunat iti intregam kanya ka mapaspasadami iti tricycle. Ha? Kita aman da iti silid ta. Nailot. Nagbara pa'y no kasto arabi. Sana makaturog iti nasayaat da tao. Ay, at day ta ka manin lori ka. Kumaro man ang tikin na ambisyosam. Talaga kakaiso na alibret ag ambisyon. Day talangan ti mabalin kong aramidan. Iso adi mo ko na iparit mo pa. Lori ka? Dumakdak ka lang ti anak ta, Rodel. Uray nagmaymaysa. Sigurado nga umadumot ti pagkasapulan na. Apaman nga agadalan iti high school. Iso nga agsalukag ka kumamot Tapno maipaay mo ti kasapulan ti pamilyata. Ay, nalori ka.
Ang muklatan, no apay asaanan ang nagarmo sarja asawam kat nasapa ang nagpasada iti tricycle. Tatang, Sigurado di nagulit mo manen ni Rodel. Sigurado... tatang, ibagbagaklaan kan kwa na asaanan nga umdas ti matmatgadan na iti panag-tricycle na para iti pagbiag mi. Ay, anak. Apay nga iti daduma kalugaran tayo. Kaslagay ay ayam dalang agbibiyahe iti tricycle. Ngam kontento damat iti panagbiag da. Isuda ngam na siya, nangato ti arapaap ko, tatang. Matlagayam. Apay nga road, adi mo inring pasti panagadal mo. Inkagumaan da ka pinagadal iti daydi inam. Ngam natangken ti ulom. Di mo impaayan iti panawen ti panagadal mo. Dayta nagbalbalyo dong ti inararamid mo iday. Dayta kayo manan. Agsidir kayo manan, tatang. Ibagbagaklaeng ti agpaysaw, Lorica. No impaayam ko ma iti importansya ti panagadal mo iday, nasaya at kumatibiyag mo ika. Hanggang saan man, tabarkada mo ti inununam. Sakala nagbaliwan, idi inasawa na ka ni Rodel. Ay ayatak ni Rodel, tatang. Iso ang nagbaliwak. Ay ayatom gayam. Katulungam nga agberok Saan nga ipatudon mo amin kankwana? Kalpasan na, nagadupay lang nga irekreklamo, may papaniti pa nagbiagyaw. Agasawa kayo kan ni Rodel, anak kao. No kayat mo sumaya at pa'y ti pa nagbiagyaw, agtinulong kayo Saan aday talatan mang manmandar kan ni Rodel nga asawam tar aramidam? Tandaanam dayta, Lorica. Ay na, Lorica. Awanin di sabali pa nga mo ka pamuspusan tapno matulungak ti pamilya. No sana ti pa nagkabrod ko. Ha? Isungar-ngar-ornoso kon ti amin, babaita. Iti kasta, makaabroad akon kat matulungak matan ti pamilya. Ni, mayat sangag pa iso dayta. Katuan mat. Hello? Isungagabrod kakit di matan Sigurado sumayati pa nagbiagyo no makatagad kan iti abroad. Ay na, Lorica, I'm telling you. Sigurado agumin awat ti pa nagbiag mo, iti kanito ang maka-abroad ka, girl. Namnamahang dayta. Ay na anak, sana basta-basta ti agabroad. Nagado ti malukloko dita. Ibagada ang mabiit da ang maka-abroad ng maamuan dan tulaengan ana itaray gaya mo ti kwartada. Tatang. Nangrunakan ka, asaan mat anak katurpos iti panagadal na. Ang mga nulukun da kalaeng anak kaw. Iso apanunutam kumapay day ta akayat mo aserken, Lorica. Saan ka ngagdarasudaws? Taamangan no agbabawi kan tulaan. Magagaran ak unay nga agabroad, idi nadakamat kanyak ti gayem ko ti maipapan iti dayta, manang Emmy. Ngam nagdua-duaak, gapu iti imbaga ti amak. Pudno ngamin ti kinuna ni tatang, ado dagiti malukluko iti day di apanawan, takatibuk idi dagiti illegal recruiter.
Sakit sa anak pa'y anak katurpos, tapaliwawangak idi teenagerak manang. Pudno ang nagbaliwaklaangan, idi inasawanak ni Rodel. Ngamjak idi naikat ti kinaambisyosak. Nagpampanunutak nga rod, agingga ang nakaikadeng akon. Rodel, panagkunak kat kabaalak. Iso asapay la kumata maawatam, kat palubusan nak. Lorica. Kayat ko agumin awat ti panagbiagta. Kayat ka atulungan amanggad. Rodel, pangaasim ko ma. Kayat ko ti agabrod. Delikado ijay, Lorica. Malaksid nga dayo ka kada kami a pamilyam. Amutang agpadpada ang nalaka ka maupupay. Kasano na adati di mo magustuhan na mapasamak kan ka ijay, no bilang laang. Asino nga iti pagkamangam, katadda kami mat dito Pilipinas a pamilyam. Rodel. Diyak kahit amay sagmak kay Jabrod, Lorica. Amom nga ay ayatan ka unay. Ay ayatan ka mat, Rodel. Da kayo ka ni Jingjing nga anak ta. Iso akayat ko agumin awat ipanagbiag tayo. Ala, tapnawan ti makunam. Tangay tagibas sitom ti matmatgadak nga agtry-tricycle. Siyak langan da agabrod. Ha? Agpaiso, Rodel? Wen, Lorica. Siyak ti lalaki. Siyak nga rin ti rumbang amanggad para iti pamilyak. Iso asyakon ti agabrod. Aday ta, Lorica, Rodel. Kompleto tigatad nga imbayad ko iti tricycle yo. Agyaman kami na binilda. Nana? Agpipindir ba tayo nga ruden? Tapno adda pa manaknak nga inlako yun kanyak ti tricycle yo. Sige, Nana Binilda. Kat agyaman akmanan. No addan iti abroad ni tatang, nanang. Sigurado asa anak ton nga agsardeng nga agadal. Saan ka di? Wen anak ko, dire-diretso kanton nga agadal, aging ga makaturpos ka. Ay, kayat ko day tananang. Nang runa kat agadalak to iti kina doktor. Ha? Ag-doktor ka, Jingjing? Un nanang. Day ti kayat ko a kurso. Ti agbalin a doktor. Di ka agdanag, anak ko. Kabailan da kanto apagadalan iti kina doktor. Ngamin, addanton iti abroad ti amam. Lorica, inton bigat. Agbiyaya ko na mapan ni Manila. Ag-flight akton inton bigat terabi. Rodel, aganlad ka ijay ha? Di mo baybay antibagim. No syaklat ni masurot, Lorica. Diyak kumakait nga giinad dayo tayo asang kapamilya. Ngamga po ta kayat mo nga adda pa sumayati pa nagbiag tayo. Aramidak na ito'y. Rodel. Di mo baybayan ti anak ta, asikaswan kan taripatum akanayon. Ikarik, Rodel. Kan di mo matpagdanagan ni nanang mo. Masansan asarong karan mi ka ni Jingjing, tapno padamagan mi maipapankan ka. Bakit ang tiinak? Katilangan mo rin kakabsat ko ti kadkadwana. Isasapay la ko mata maawatam na pauitak mat ida. Awan anyaman na dayta, Rodel. Da kami pa'y amis mo akan ni Jingjing ti mangitulod iti para kan ni Lola na. Kas iti nakunakon, awan ti rumbang apagdanagam. Siya kun ti makaam mo iti amin.
Kasla akla na itayok iti kaulpan, apaman ang naka-abroad ti asawak, manang Emmy. Nagimnas ti riknak, tapinang panunot ko, asumayaatan ti panagbiag ko. No sigud ket danda ni Jack kayat a makitkita dakdag iti kalugarak nga agpagnapagna iti lugar mi. Nagbaliw idi naka-abroad ni Rodel. Kay kayat ko idin no pagsasaritaan dakdag iti kalugarak, takasla na idumduma ti riknak, no mangmangeg ko nga ibagbagada nga. Ay na, sumaya at ti panagbiag da Lorica, taaddan ijay abroad ni Rodel. Aklunak ang nagbalinak anatangig, kat inununak dagiti material abanag, ang makaipaay kanyak iti ragsak. Lay, kabarbarumat dagiti suot mo nga alahas, Lorica. Aywan tatang, ingkatangak mo to ni Jingjing iti baro akawas kan sapatos na. Uray na kayo tatang, adaginatang ko para kada kayo. Anya? Ay na, Lorica, anak ko. Saan arumbeng agbarayuboy ka? Rumbeng nga agurnong ka, taamok asaan asinsinan ti pa nagtrab-trabaho ni Rodel ije abroad. Tapno mapatuludan na kayo laang dito'y Pilipinas. Di ka kadiagdanag tatang, makaurnongak to. Anya ato? Agurnong ka itan, anak ko. Talaga akayat ko mati makaurnong tatang. Ngam no ita, enjoyak pa'y matmasit ti biyag ti kanayon ang makaigam iti kwarta Ay na, saan ka nga agbarayobaw? Taamang naadama ko na ti partido ni Rodel. Nakababay. Diyak kayat nga da masarsarita da. Awan tatang, kat no tunggal agipawit ni Rodel. Mapan kami adagos ka ni Jingjing ijayan ni Lola na. Kat itadmi ti para kadakwada. Isu nga awan apulos ti maibaga kanyak ti partido ni Rodel. Nanang, igatangan nakman iti laptop ko. Jakon kaya di computer ko. Tako na ti ka-classic amay mayat ka no ti laptop. Kat, kasano nga rodan ti computer mo, Jingjing? Di aramatom no video call kayo ka ni tatang, nanang. Adamot webcam na. Ay na, makapag-video call kami mat ka ni tata mo dito'y cellphone ko. Makaamukan ano niya ti aramidom iti computer ko, nanang. Basta kayat ko ti laptop. Tanalagaan pa'y, kan maitugot ko di pagadalan. Kasla dagiti ka-classic. Kasta ya. Wan, nanang. Alang nga rod anak ko, gumatang ta iti laptop mo. Talaga ba't, Lorica? Agdo atawan pa'y laang ni Rodel iji abroad, ngam dakkelan tinagbaliwam. Aywan ana na binilda. Narigat mat, naglanglangakit din alo siyang, kat adamot iji abroad ti asawa. Masapol la makita mat dagiti kalugaran tayo, nagbaliwan ti estado ti biagmi. Saan ka di, nana? Uwan, ba't kat di padawan kan dito'y Lorica, tadapay papanak. Sige laang, Nana Binilda. Mapan kayo laptan.
itan, Rodel? Mayat Lori ka. Ne, apay nga agoy-uyak ka. Awan na nyaman na dito eh. May kawak lang siguro iti klima. Kastaya? Sa bagay, uray ditoy, agbaliw-baliw ti klima. Uwan nga rod. Kumusta kayo ditan? Di na kami pagdanagan ditoy, Rodel. Sikati agan na di tata, sikati adayo kada kami. Iso nga an nadam ti bagim. Di nakpagdanagan, tararamidag na ita. Sabay lang ko matagor nung kalori ka. Di mo gastusan iti kumpormila ditan ti pagpambanugak ditoy, ha? Para iti masakbayan nyo gani Jingjing ar-aramidag. Di ka agdanag. Ar-aramidag tayta. Awan ti rumbang apagdanagam, Rodel. Apay day tabang book nga igamaw. Kanapay ayadi ka makaid na, Lori ka. Tatang, awanon nagyan ti savings mi. Tirigat na, maikapat abulan itan-asan ang nagpauit ni Rodel. Nay, apay ngay? Diyak mo, tatang. Kontak, ngam diyak makontak. Ultimo iti social media, diyak makontak. Nay, apay ngay? Anya ti mapaspasamak? Diyak nga rod mo, tatang. Madanagan nakpaikit din. Nang ronak at kasla masakit, idinaudi ang nagsarita kami. Anya nga... ha? Oh, apay anaklat ka nakakita iti cellphone mo. Sino day ta umawawag? No subject ko na matatang. Sino ngay daytoy? Tinasayaan, sungbatam tapno maamuam. Ang mga nunapatag ti iyawag no asino man dayta. Hello? Yes, I'm his wife. What? No, that's not true. My husband is not dead.